Lizaig, priñsezig an dour. Ur gontadenn savet gant Gerrit Theodor Rothmann. Pedervet lodenn. E ti ar re Fritogn. Lizaig, merc'h ur gorriganez, kouezhet diàr he due'enn, a zo bet tapet get ur c'houedour fall hag e vouezh. A-drugarez d'ur wenanenn, un dimezell flemm ha d'un tiad logod, ur losto-hir, he deus gellet achap kuit. Divizet en deus an tad lost-hir he c'has da di he genderv Fritogn. Un tiad logod mors hag a zo é chom àr ar maez. Bremañ. Eme un aotrou lost-hir. Me a gaso ar da di ma c'henderv Fritogn, ul logodenn vors. Hep arvar, hennezh a gavo distro vamm. Un tronoz vintin, goude bout boket d'un itron lost-hir ha d'he bugale, e kemeras an tad ha Lizaig penn-hent. Hir e oa. Ne oar, un heol a lugerne ken madelezhus a-dreist o fenn, ha ker brav e oa ur roz-aer hag ur glec'h. En eradeg goude kreisteiz e welas-eñ dirakte ti ur c'henderv Fritogn e-kreiz ur parkad ed. Hag int d'ober hent dre ur soul, a oa evel du evit Lizaig. Pa zegouezhent e oa un aotrou Fritogn e-tal an nor, e chechañ àr e gorn. Ma, biskoazh kement-trell ! Eme Yann en ur strakal e zaouarn. Un nor a zigoras neuze ha… Dek logodennig vors 'ras ur lamm er-maez da gaout ar re a zay d'o gwelet. Hag un itron Fritogn em ziskoazh ivez e toull an nor. Nebeut a draoù o doa da lâret an eil d'egile. Ne oant ket evit pouez. Evel rezon e voe pedet tad ar lostoù-hir da verennañ ha neuze e veze kendalc'het gant ar gomzer. Da c'hourzh mat e tegouezh. Eme un aotrou Fritogn tre m'emañ an daou arc'h é vutumat goude merenn. Monet a ran d'ar c'hoad, ur suhun a za, da baeañ ma Gwilhmod-Chel da roue ar gorriganed. Hennezh a ouio hiroc'h evidon diàr-benn an dra-se. Anaout a ra an holl gorriganezed. Lez ur plac'hig vihan amañ ha me a zo ganin d'he c'haout. Neuze e yas an aotrou Lost-Hir d'ar gêr, ha Lizaig hag ur re all a heñchas o dorn dezhañ keit ma c'hellezont ur gwelet. Un traoù avat a droas en un doare arall. Klevet enta. Un dever bennak goude e yas ar frioù togn d'ur park da glask boued. Lizaig ha daou ag ar vugale, Tign ha Dantez-Gwenn, a chomas da ziwall un ti. N'oar, ret e oa dezhe chom er-maez, rak un tad en doa serret an nor. N'em eus ket d'ober. Eme Yann. Da gaout ma glustraj torret ganeoc'h, ha pep tra kousiet e pep korn. Goude bout c'hoariet ur pennad e pignas ar vugale betek lein ur grugellig da welet ar vro tro-ha-tro. Hag un toull gwraet en douar e te kanib stank a voged. Sell 'ta ur cheminal. Eme Tign. Graet un toull amañ, da zichen en hon ti, per un dro vrav da c'hoari da dad ha da vamm pa vent distro. Lizaig a gave dezhi e oa fall-meurbet ober an dra-se. Tign avat ha Dantez-Gwenn ne rezont ket forzh hag e stagezont da doullañ ken e strimpe ur motad dreist diskouarn Lizaig. Eomp ganti ! A huchas Tign ha kentoc'h e kouezhas an o-daou diouzh ul lamm bep eil penn. N'en bet ket 'ba Rousi, met 'ba ti ar c'hro. Man Doue, na per ur penn-tañwel. E oa ajet he c'hlaourenn e touer he fodoù hag he c'haskelennoù lan a velved sall hag a voredoù c'hwilet he vervañ. Ha pebezh daoulagad spontus, ha pebezh sivlaou ! Trugarez Doue e oa un nor damzigor. Ha pa welas ur roz sevel àr he zreid e oa kuit en ur chwermal èl moc'h bihan. Ne oa ket brav redek dre an hentoù gozh-se. Du-pod, Ivoned da stokañ d'ur kement mangouer a oa, gant ul loen spontus-se àr o lerc'h. Neuze e welezan goulaou un deiz. Un nebeud saeoù c'hoazh ha setu int er-maez, er sklaerder. Ur c'hro arat ne zihanas ket. Redek a ras àr o lerc'h tre ma c'hellas, tro-ha-tro d'ur bern douar gozh. Lizej a yas da duat a-dreñv ur bodad louzaou, get un aon a vout gwelet get ur ro. En un taol, ur winienn a dremenas rez un douar en ur grial dreist pennoù an div logodenn. Pep unan a grogas e treid ar winiell, hag int dizouaret kentoc'h. Kenavo, Lizej, lâr da vamm da belec'h omp aet. Eme Dantez Juem.